Well done o. Who you be? Na me, I come for the house help work. You too? Come in. Well done. Thank you. Yes, who is that coming? Well done, sir. Well done. Ah, well done o. I see poster for house help wanted, so I say make I come. Ah, my name na Soso. Okay, tomorrow. Oh, okay, okay. You go send me the address, abi? Ah, okay, well done, eh? Thank you. Thank you o. Well done. Come, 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 come. You no dey see road. Stand well before you say na me kill you. Stand well. Stand well. Stand well. You go make me now go dey demonstrate domestic violence. Is it fair? Is it fair? No be so I dey normal normal. Can I know my offense? Sir, you don break. Can I know my offense? I dey talk. Wetin be that? Why you match me? You no fit talk sorry. Why you match me? Why you match me? Wetin be your problem? You no fit talk sorry. What's your problem? What is so special about this your yellow leg wey you say I'm mad? Wey come make you come drag me come back here? See human. Eh? So you no fit talk sorry. Sorry. So you no fit talk sorry. Wait, hold on. So if I tell you sorry now, shey this thing go heal? This thing go go? But courtesy and humanity in you, talk sorry. Talk sorry. You no go comot anything for your body. When you offend person, you talk sorry. Do you know who you're talking to? Do you know me? Who you be? If not for one thing, eh? If not for one thing, looking at my personality, I for deal with you. You no fit be anything going on for this life. Nothing like this wey you fit be. Na all your being be this. Na here, and you cannot be any other thing. Who you be? Try it again, you'll see how far. Na why your height no complete be this. God see your character, e no gree. If you say you tall, if you say you tall pass like this, God know wetin he for do. No. Ha. Oh, okay. Why are you here? Me, na me call for the work of house help. Oh, okay. You applied for the role of a house help. Yes, sir. Yes, sir. That is, you want to be the house help of this house. Yes, sir. Remember what I told you? That you don't know me. I don't know you true true. Abeg, no vex. But here you are coming to my house, my own house, to apply for the job of a house help. Yes, sir. Sorry. No vex. Na because say that yesterday, I bin never talk, so I bin dey get anger issues. Abeg, no vex. No be anything wey you think am. You fit match me again if you want, sef. Abeg, no vex. Sorry. How am I sure that if I employ you as my house help, you will not end up slapping my guest the same way you slapped me and embarrassed me outside? I no slap you. I no slap you. Na just touch of body. Nothing like that. No, I no go fit slap your guest. No. See, na because of hunger. Not. Listen to me. I will only employ you for one reason. Ah, thank you, sir. Thank you. Chai. Thank Keep quiet. And do you know the reason why I would employ you? Ah, thank you. Ma, still thank you because. Keep quiet. You need to ask me, what is the reason? Okay, what is Jesus! Why are you with my phone? You've not washed the car I asked you to wash. No, no, I came to take the mop. The mop where it was, I did not see. You are here for me, you own the house. Okay, your hand could not reach, you came to carry the mop, abi? Then why are you treating my guest like this way? Let me go and take the mop. Sorry, who be that? Ah, that is my house help. The little guy, that's my house help. Okay. Don't mind him. No problem. Sorry. Na my name na Soso. Na me call you yesterday for the house help work. Oh, okay. I was about to call you. The post has been taken. The little guy that left here just took the post yesterday. Immediately, I sent you the address. Are you playing? That small. Yeah, that guy. Na him collect the work. Yes. The work wey you wan give me. Sorry. Sorry. Well, I so good. Thank you very much. Eh? Sorry. Thank you. Nice house. It's okay. Thank you. Well done. Yeah. Hey, brother. Yeah, madam say make we go market, make we go buy something. You say wetin? Say make you leave the motor, gate man go wash am, make we go buy something. Say make we go. Which madam? How many madam you get? The one wey you leave me inside, I go tell am say you no wan go. I no know why she go send me and you message sef. Bring your voice down now. Wetin dey worry you? Eh? Make we dey go, make we dey go, make I You don know my secret now. If you dey talk to me anyhow, no be so? You never say anything. Make we go. Make we go. Dey go, abeg. You go dey annoy person. You dey do anyhow. If your madam ask, tell am say the brother say make we no work, say the money no reach. Okay. Well done. Eh? This side. Well done o. Welcome. I wan buy some things. Yes, okay. Welcome. Come inside, come. Oh. What I want? Come inside. I fit sit down? Yes, you fit sit down. Come and sit. Well done. Welcome. Well done. Give me bread two. Bread, okay, two. Okay. Then you go give me Knorr two. Two, okay. With sachet tomatoes, one roll. Ah, e no reach one roll o, but. Then bring salt, salt one. Okay. Go bring salt, you go bring one carton of malt. Then one carton of Maltina. Maltina is good. Maltina is good. You get Morning Fresh? Yes, I get. And sweet corn. How many? So yes. Morning Fresh two, sweet corn one tin. Okay, okay. And then you get juice? Juice, yes, yes, I get. Bring one. Okay. Cold one, abi? Anyone, anyone is fine. Anyone. Wetin again she send me o? Like say e don finish, e don finish. Okay, e don finish. Yes, just pack am. Okay, so you carry nylon? No, no nylon. Just use your bag. Okay, ma collect it. How much be the bag? Ah, this one na only 350. Oh, okay. It's fine. It's fine. In fact, add this remaining bread. I should add it. Yes, add it. Okay, so how much? Okay, let me calculate it. Oh. 16,250. Okay, okay. Yes, so you get rice and stockfish? No, my own don finish. But you fit get am for that woman wey dey that junction. Eh, okay, ma rush go buy am na. Okay. Go together. So ma, who go look the bag na? Sit down, make you look the bag. Oh. I wan go buy am. Shey na this one na your friend wan collect? Okay, she don comot. Okay. You fit come sit down here, come sit down this side. Okay. Come sit down this side. Hey. Ah, you manage this one. You know say I no get light na. Take this one. Eh, wait, my customer. Your friend never come back? I never see am o. Na wa, she don dey waste time o. No, e be like say una just park come this side. Something like that. Okay, una side no far from this side. No, na down, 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 down. Okay. Down, yes. My bread don finish. I need to even order another one sha. Oh, okay, okay. Ah, where I even keep my phone? I dey come. Oga, oga, abeg, wake up. Ah ah, where your friend dey na since? How many hours you don dey here since? Where she go? Abeg, I wan close o, ma carry. She say she dey come. Where my bag? Where the things wey I pack for una? Na here the bag dey na. Eh, na here the bag dey. As you and your friend come, I pack the things keep for una. Keep am there. Where e dey? Okay, no, sir. Make I go find am come. Where you wan go? Make I go find am. Make I go find am. Give me my money, jare. No, no. Oh, na you and your friend plan be that. No, no, no. Leave! Hey, hey, hey! Madam, no cut it. No cut it. I no be thief o. 16,250. I no be thief o. Madam, keep. Madam, I no be thief. Madam, keep. I no be thief. Madam, I no be thief o. Where you wan go? I no be thief, madam. Madam, I no be thief. I no be thief. Give me my money. I no be thief. Oga, give me my money. I no be thief. Give me